Саккыраан хараҕыттан хата дуута таҥнары саккыраан киил мас курдук кэдэрги таттаран чоруу мас курдук тоҥоччу туттаран адьарай уолун уун утары киирэн хаантаар муннугар хааннаах кокускан хантаччы анньан баран түһэ томтолдьуйан уоһар болдьуйан кэлиһи маннык диэн тыл этэн тыылла-хабылла турбута эбитэ үһү. Дьиэ-дуамна дойду албына түгэх дойду көтөр былыт көйэл дьүнэйэм үөскүдүөх уолу суодаҥса буохатыра ааньы дьоннорун атаҕастыыр эн буолбутун дуоҕа күн дьуанду арун күөмчүлүөр эн буолбутун дуамҥа ииттэннэрэ уурусытыараммын иэскин тырыаҕыам умсы уарағы сытыараммын күөх сүгүн дьэлүө Виям сырыппакка тиийэбитэ диэҥҥи сэйбырдаы сэйэрээйи диэн баран этиилэрэ бүппүт айдааннара ааспыт дьон быһыытынан уордаах кылыннаах уордайа хааммыкатыы Уҥуо өттүттэн оройугар оһоллоох, кырыытыга кырыыстаах, кыһыл хаан кырааскалаах, субай хаан суналаах, кыыс кыламаннаах хаһа кынталдьыйан кылбачыгас бэйэлээх, сытыы кылыс батаһын сулбу тардан кыырай халлаан кырсыттан охсон кыыннарбытынан бардаҕа. Ханта ылбытын харахтаабакка хаалла, дьарай уола обургу уҥуо өттүттэн оту пуут тоорулуу сурба таас саҕааччытын сулбу тардан ылан айыы бухатыырын оройун сиигинэн ойбоннообутунан барда. Охсуһуу улахан олохтон айдаан ааттаҕа тахтан өлөрсүү үлүгэрэ түрүөтэ, үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өттүктэһэн киирэн бардылар, хаһыытаһа-хаһыыта халбарса ыһытаатылар, улаһар олох тосто ыһытаатылар. Уҥан сирбит манан буолуо диэн, оройдорун сиигинэн ойбонностура, саа сирбит манан буолуо диэн, чабырҕайга тапсыстылар, өлөр сирбит манан буолуо диэн, Нохтолоох тойон сүрэхтэрин толута охсуста, хайҕахтаах хара быардарын хайта ынньыстылар, ол гынан баран сүүрэ сылдьан сүллүгэстилэр, эккирэтэ сылдьан эттэстилэр, сыста сылдьан кырбастылар. Ыйы тут хонугун устатын усталаах туоратыгар бар охсуспуттарын түбүгэр өйдөөн дьүүллээн көрдөххө киһи эрэ буолан нэрээт диэн эрэлийэ быһыытанна сыа дьонно сылайа быһыытанна дьарай уолун үс хос тимир килиэ куйаҕыттан Икки хос куйаҕа билиһинньи ылан идьирийэн тохтубут айыы бухатыырын үс хос үрүҥ көмүс куйаҕыттан биир хос куйаҕа үнтү ылан үнтүрүйэн түспүт. Ону көрөн уордаах ылыннаах уордаах хаан бухатыыр күүһүгэр күүс ылынна сэниэтигэр сэриибини тэбэтэ тэбэрэ өссө тэбиэрдэ охсоро өссө олустанна анньара өссө алыстанна өрөтөр гымма Та уун хонук устатыгар тиэппэккэ адьарай уолун алын күүһүн алларатан барда, үөһэ күһүн өһүлэн барда, аппа ыргаһа гынан туруорда, томтор иргэ туруйлатаан туруорта, атанньыгын аман тулутуох бэйэлээх улуу тотугуон саһаангыт сиргэ умса туруйлатан тиийэн үс хос тимир чыллырыыт баттаҕыттан бэгэччигэр үс төгүл эрийэ баттаан ылан баран үүттээх өттүр өрө мөҕөһүннэрэн өрө көтөҕөн таххан тааран төбөтүн оройугар түөттэ эргитэн баран сири эттэ бэчээтин холобурдаҕа синнэри бараҕан түһэрдэҕэ. Үрдүгэр кыпчыйа түстэ даҕаны, сиикэй этэ көрдөҕүнэ кыынын быатын быһа көтөн таххар, сытыы кылыс быһычатын сулбу тардан ылан дьарай уолун буос хабарҕатыттан хайа баттаан, нохтолоох тойон сүрэхтэрэ хайҕахтаах хара быарда уһун унньуулаах оҕустары биирдэ хайа сулаан ылан Күн күдэнэ ый ыһыаҕа гынан өлөрөн-өһөрөн, өстөөҕүн өһөрөн, өрөгөйө үрдээтэ, саастааҕын самнаран саргы дьаалыта салалынна. Ол гынан баран Ядьарай уолун өстөөҕүн өрөөн, өрөгөйө үрдээн, саастааҕын самнаран саргы дьаалыта Салаллан адьарай уолун тимир килиэ дии тиһиликтээх дьиэтигэр тигинии сүүрэн тиийэн халыйан туралар халҕаһа таас аанын хайа тэбэн киирэн хаҥас диэки хаппахча аанын тэлэ тэбэн киирэрдэн үс булас суһуохтаах үчүгэй үөкэйдээн сырдык тыынын быһаан үрүн тыынын үллэйдээн көтөҕөн таараран сырдык күнү көрдөрдөр аас алгыннан тыыннардаҕа.